Alhamdulillah Wasallahala Muhammad wahi waabihi waallim ah keni bangnde nyayiulo Had hinu tam dolonyi me ganteni Keha ke dolongka alang gantenya ni Agaha ke kelang gantenyani kebe ga dalon mutu a langantanya a ga mutu kata kiri ha kinka alangante nyani kebe ga akwubano a langantanya ne a ga akwubano kudinu ha dangane langanto nyani. langantanya ne kin mukwa ni ha di siripi ha ga dalomin ne a kaman langantanya ne siripi ha ha di agabayar ni min mini ya yi cinna langante nyani sere megacin langant business nya da barni dolon di aga khar sinya yi gana kenyi meja ti la ngante nya ni wala ya rabbi allah kenyi na sabati hadith na woni nanti serebe gana to woni ti serebe gana to woni ti allah ya allah harako tanga amma ka ta ko dingirai dolon ga yilam ko pene ken ta bali kam mai amma ga nyino ngani asabati hadith na woni nanti solonga menyi ni ko ngaram place no ko ko klopu no wala ya rabbi allah dolon ni dingirano Allah Faris sallallahu alaihi wasallam atiyalla bi kamun yilana hununga adu har ngiju igana yili ni kanun nogon di bale sabat nanti gi ñëga boogi ne ba kiura inme